Shalom dan salam sehat buat kita semua, jemaat terkasih, jemaat GBKP Cengkareng di mana pun berada. Hari ini kita sangat bersukacita sebab kita boleh bersama-sama berkumpul merayakan hari kenaikan Yesus Kristus ke surga. Karena kenaikan Yesus ke surga menjadi bukti bahwa Dia telah mati dan bangkit dari kuasa kematian. Untuk itu, kita patut bersyukur jika pada akhirnya kelak kita ke surga, Tuhan Yesus telah mempersiapkan tempat bagi kita yang percaya kepada-Nya. Untuk mengungkapkan rasa syukur dan cinta kasih-Nya di pagi ini, kami mengajak semua jemaat yang ada di sini dan juga yang ada di rumah, mari kita sama-sama memuji Tuhan dengan mengatakan, "Seindahnya pelangi, secerahnya mentari. Namun Kau yang terindah, namun Kau yang termegah." Dengan penuh semangat dan sukacita kita boleh bertepuk tangan memuji Tuhan. Seindahnya pelangi, secerahnya mentari. Namun Kau yang terindah, namun Kau yang termegah. Walau badai menghadang, walau badai menghadang dan bumi, dan bumi pun bergoncang. Namun Kau kan setia menjagaku selamanya. Sungguh nyata kasih-Mu. Sungguh nyata kasih-Mu di sepanjang hidupku. Dengan darah-Mu Kau tebus hidupku. Sungguh nyata, sungguh nyata kasih-Mu di sepanjang hidupku. Segenap hatiku hanyalah untuk-Mu. Musik terus memuji Tuhan. Kita tetap bertepuk tangan memuji Tuhan. Sekali lagi katakan, seindahnya pelangi. Seindahnya pelangi, secerah mentari, secerahnya mentari. Namun Kau yang terindah, namun Kau yang termegah. Walau badai menghadang, walau badai menghadang dan bumi bergoncang, dan bumi pun bergoncang. Namun Kau kan setia menjagaku selamanya. Sungguh nyata, sungguh nyata kasih-Mu di sepanjang hidupku. Dengan darah-Mu Kau tebus dosaku. Sungguh nyata, sungguh nyata kasih-Mu di sepanjang hidupku. Segenap hatiku hanyalah untuk-Mu. Segenap hati, segenap hatiku hanyalah untuk-Mu. Segenap hati, segenap hatiku hanyalah untuk-Mu. Terpuji nama Tuhan, karena segenap hati kita hanya untuk memuji Tuhan. Baik, Bapak, Ibu, Saudara, jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita boleh mempersiapkan hati dan pikiran kita. Kita sama-sama akan masuk ke dalam ibadah kita. Mari kita angkat pujian yang mengatakan, "Tiada yang seperti Engkau, karena begitu mengasihiku. Hanya Kau Tuhan yang sanggup menjawab semua seru doaku. Tiada yang seperti Engkau, begitu mengasihiku. Kau Tuhan sanggup menjawab semua seru doaku. Tiada yang seperti Engkau, begitu mengasihiku. Kau Tuhan sanggup melawan seluruh kehidupanku. Aku percaya Tuhan kuajar, Kau turun tangan memulihkanku. Aku percaya Tuhan ku dahsyat, Kau turun tangan Aku percaya, aku percaya, Tuhan ku ajar, Kau turun tangan memulihkanku. Aku percaya, Tuhan ku dahsyat, Kau turun tangan, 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 memberkatiku. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, salam kemenangen man banta kerina, inganta enggo isikapken Tuhan i Surga. Bujur man Tuhan, i bas keleng ateNa, perjumpakenNa denga kita i bas kebaktin live streaming GBKP Cengkareng. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Yesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Yesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda ate Dibata mpetetap ukurta, ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari tedis kita kerina, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 127, bait 1, 2 ras 3, ipandu song leaderta. Yesus Tuhanta, nangkih ku surga. Kam Yesus Raja kami, Kam man ikutken kami, teguh kami pe. La ku surga e. Teguh kami min, la terkelinting. Kami si mulahi kami, i bas musuh kami nari, si nidoni e. Teguh kami pe. Remin kesanNdu, lias ateNdu, bengket ku bas ukur kami, Ia si ngkelini kami, bengket surga e, kesenangen e. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Yesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. I Surga kap Dibatanta, idahikenNa kai atena ibahanNa. Masmur 115 ayat 3. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 126, bait pertama, kedua, ras ketelu. Terbuka pintu. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus, perpulungen kundul kam kerina. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 243, bait pertama ras kedua. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Yesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2 ras 18. Mari sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 197, bait pertama ras keempat. Kesah Tuhan usur. Banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Epesus 1 ayat 15 seh 23. Pertoton Paulus. Erdandanken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man bandu, Dibata, kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah itandaiNa pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu, alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isekapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia ipekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatNa ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto. Tuhan kami si Mada Kuasa, si dem perkuah dingen lias ate, isehken kami bujur kal man bandu, paksa enda pulung kami i tengah-tengah gerejandu, bage pe pulung ngawan ni perpulungenndu i bas rumahna kerinana, guna radu ras kami banci ngerayaken Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Enda me kemenangen man doni enda, man gereja Tuhan, man kami kerina selaku kalak si tek. Kuasa kai pe labo banci naluken Tuhan Yesus, Raja kami si mbisa, Tuhan kami si tetap nehken si mehulina man kami kerinana. Mulia Kam, terpuji Kam, seh rasa lalap. I bas paksa enda, o Tuhan, enggo sikap kami guna megiken KataNdu. Ngerana Kam kempak kami pribadi lepas pribadi, petangkas sura-suraNdu man kami, janah terangi ukur kami, gelah teraloken kami kerina KataNdu e, jenari kami jadi saksi Tuhan i tengah-tengah doni enda. Terpuji mulia Kam, I bas gelar Yesus reh kami man bandu. Haleluya. Amin. Senina ras turang, saudaraku yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus, Injil Lukas bindu 24, i bas ayat 44 seh ku bas ayat 53, enda menjadi palas renungenta i bas perayaan Yesus nangkih ku Surga. Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken nai man bandu, asum Aku ras kam denga." E me, kerina si tersuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa, ras surat nabi-nabi, bage pe i bas Masmur enggo jadi kap. Kenca bage, ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Mesias ipadanken Dibata e harus ngenanami kiniseran. Janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari. Bage pe, i bas gelarNa berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina. Janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapangKu. Tapi arus itimaindu i bas kuta enda seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibabai Yesus kalak e ku darat kuta seh ku Betani. I je iangkatNa tanNa, janah ipasu-pasuNa kalak e. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Nembah erjimpuh kalak e man baNa, jenari meriah kal ukurna mulih ku Jerusalem. Gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, salam kemenangen man banta kerina. Shalom. Kita kerina enggo ijamin Tuhan Yesus selaku Dibatanta kehidupan kekal, keabadian sudah Dia sediakan di rumah-Nya, yaitu di sorga. I je pagi paksana kerina kita ras Ia, sada pe la lit si tading-tading. E maka, pastikenlah kerina kita metunggung pagi ijemputNa, ijumpaiNa, sebab e padan Dibata. Aku lawes ku rumah Bapa, nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku, gelah i ja Aku, i je kam pe. E maka, malem kal ateta, meriah kal ukurta. Si jadi tema man banta, kam me jadi saksi. Kam jadi saksi, aku jadi saksi, GBKP jadi saksi. Kerina kita naksiken kerna lias ate Dibata, perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin, si la terpilasi kita selaku manusia. La ngenca kita, la ngenca gerejana si banci ndatken kegeluhen si rasa lalap, tapi kerina isi doni enda ndatken kegeluhen si rasa lalap. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus. I bas kita ngerayaken Yesus nangkih ku Surga, sekaligus i bas paksa enda pe teman-temanta Muslim ngerayaken wari kemenangen, sebab enggo banci ibentasina masa-masa puasa sada bulan dekahna, gundari enda me Idul Fitri, e maka ula kam lupa. Kenca kebaktin enda kari, ndarat kam rumah nari, ntah jumpa kam Pak RT, Pak RW, jumpa kam tetangga, jumpa kam si rusun muat sampahta, adi Muslim ia, mislah ninu, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Selamat hari kemenangan, selamat menerima ridho dan berkah Allah yang sungguh luar biasa. Jadi ada keharmonisan. Kita menang rayaken Yesus nangkih ku surga. Senina turangta Muslim menang i bas banci ngelewati masa-masa ujian si mesangat erpuasa 30 wari. Jadi, la terkata-kataken setuhuna wari enda, wari Kamis 13 Mei enda, la terkata-kataken, banci kap sendalanen. Me bage, kita ras teman-temanta Muslim e ngerayaken kemenangen. Jadi menurutku, ini tanda-tanda baik bagi Indonesia. Amin. Tanda-tanda pemulihan bagi Indonesia. Amin. Adi sedekah enda lit rusur pertentangan-pertentangan antar agama misalna, ya, lit rusur konflik-konflik antar agama, erkiteken kita berbeda. Tapi hari ini Allah sendiri yang membuktikan janjinya bahwa semua manusia sama di hadapan Allah, dan hari ini bersama-sama kita merayakan kemenangan itu. Ya, jadi puji Tuhan, bujur ninta man Tuhan. Sekali nari kupetangkas man banta, ini adalah tanda-tanda baik bagi Indonesia. Adi enda tanda-tanda baik, berarti lanai ndekahsa Indonesia enda enggo sehat. Sehat nake. Ya, enggo kari tertaluken COVID-19 enda ras kerina katakenlah mutasi, mutasi si lit i bas COVID enda. Sebab COVID enda ningen enggo ka beribu wajah, tenang kita kerina. Enggo menang Yesusta. Amin. E maka enggo talu ia, tenang saja kita lebe ya. Si penting tek man Tuhan, janah lalaplah kita naksiken kuga hebatna Tuhan si nisembah kita i bas gelar Yesus. Senina turang kekelengen Tuhan Yesus. I bas kita ngerayaken Yesus nangkih ku surga, la banci lang tetap ipebetehken man banta kerna proses enda. Proses apa? Anugerah, berkat, karunia Allah ketika Dia menyelamatkan kita. Sebab nangkih Ia ku surga ningen e, itu kan diawali dengan kematian. Me bage, ingetken kami ka mulihi, sebab i bas pengogen enda bage nina Tuhan Yesus man ajar-ajar, "Kai si enggo jadi enda, kukataken nai enggo man bandu, asum kita ras denga. Kerina si jadi enda enggo isuratken i bas kitab Undang-undang, i bas surat nabi-nabi, bage pe i bas Masmur." Jadi mulai dari kematian, bangkit dari mati, naik ke sorga, turun Roh Kudus, datang lagi pada waktunya nanti untuk kedua kalinya, itu adalah penggenapan. Ya. Penggenapan janji-janji Allah untuk menyempurnakan keselamatan orang-orang percaya. Jadi, si jadi man Yesus enda labo jadi bage-bage saja, senina ras turang. Itu semua sudah diatur oleh Allah secara luar biasa. Enggo iaturken Dibata mulai i bas zaman Perjanjian Lama, dan kemudian sampai ke Perjanjian Baru, dan sampai kepada the end of the world, akhir zaman enda. Kerina enda nina enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia. Jadi, sebenarnya alangkah kasiannya kita, alangkah malangnya kita hari gini masih ragu, masih bimbang. Tuhulah e. Apalagi saudara mungkin suka nih ngikuti debat-debat agama ya di YouTube, suka ikut, sampai disangsikan, diragukan soal kekalahan Yesus misalnya, soal kematian Yesus misalnya, sampai diragukan, ada nggak sih surga itu? Sekarang aja masih ada yang ragu. COVID-19 itu, Ah, bisa-bisanya orang-orang tertentu. Masih ada yang ragu. Padahal udah puluhan ribu yang menjadi korban daripada COVID-19. Nah, ini dia, saudara. Sementara Alkitab enggo ngatakenca man banta, cara e kang ipetangkas Tuhan Yesus man ajar-ajarnya. Karena Dia tahu ajar-ajar ini juga ragu, masih bimbang. Apa benar ini Yesus yang dulu kami ikut itu yang bangkit, atau ini yang naik ke sorga? Jadi diingatkan, kitab para nabi, Undang-undang Musa, kitab Mazmur, enggo nuratken si e kerina. Jadi saudaraku, man banta kerina ngawan perpulungen ni GBKP, ya, bage pe si ngikuti siaran enda, jangan lagi ragu. Amin. Jangan lagi bimbang. Kalau saudara benar-benar percaya akan apa yang Allah sudah nyatakan di dalam Alkitab, maka saudara pada waktunya nanti layaklah mendapatkan tempat yang dijanjikan itu. Jadi ini bukan imajinasi, ya. Surga itu bukan imajinasi, bukan hayalan. Ada hidup kekal, ada sukacita sempurna, ada malaikat-malaikat yang akan bersorak-sorai menyambut kita, ya. Ini bukan imajinasi, bukan halu, ya, oke? Karena ini sudah menjadi janji Allah kepada kita. Dan semua itu sudah dimulai di dalam diri Yesus Kristus sebagai Allah kita. Jadi senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, i bas kita enggo ngaloken gua belinna keleng ate Dibata man banta, mulai i bas kematen nari, keke i bas si mate nari, jenari gelah tangkas kal man banta ia enggo keke, icidah-cidahkenna bana 40 wari me bage, e perban kelengna atena banta. Lang me banci, kenca enggo keke mis ia lawes, mis ia kabang ku surga, lang. Karena Yesus tidak mau meninggalkan keragu-raguan. Yesus tidak mau murid-murid yang Dia kasihi itu bimbang oleh karena mereka sudah mengambil keputusan untuk percaya akan Yesus. Bage kang kita. Jadi maka tadi saya sampaikan kepada kita, jangan lagi ragu, jangan lagi bimbang. Bahwa itulah yang paling tepat untuk saudara percaya kepada Dia. Dengan demikian, saudara, apa yang Yesus nyatakan mulai mati, bangkit, naik ke sorga, turun Roh Kudus, datang kembali, itu tandanya kita sudah menerima hidup baru, lahir baru, ya kan? Kita adalah ciptaan baru. Seperti kata 2 Korintus pasal 5 ayat 17, siapa yang ada di dalam Kristus, ingat saudara, siapa yang ada di dalam Kristus, dia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Jadi kita sudah dilahirkan kembali. Saudara tentu ingat apa yang saya khotbahkan di Jumat Agung, bahwa tragedi terbesar dalam hidup kita adalah ketika kita jatuh ke dalam dosa, ya kan? Dan yang paling penting saya ingatkan kemarin itu adalah bahwa anugerah terbesar dalam hidup kita adalah Yesus mati untuk kita. Tanpa memperhitungkan segala dosa kita, tanpa mengingat-ingat segala kekotoran kita, bahwa Dia senantiasa mengasihi kita dengan kasih yang teramat sempurna. Tapi saudara harus selalu tetap berjaga-jaga, karena si jahat itu, si iblis itu akan terus mengingatkan kita akan masa lalu kita. Nah, ini dia. Kita kan sudah pakai baju baru nih. Kita kan sudah ciptaan baru nih. Sudah lahir baru nih. Ya. Tapi iblis akan selalu mengingatkan masa lalu kita, mengintimidasi kita dengan masa lalu kita. Ketika kita masih begitu asik menikmati dosa-dosa kita. Jadi, iblis tahu siapa kita dahulu. Jadi, dia panggil kita, tapi dengan masa lalu kita. Iblis tahu itu. Dia panggil nama kita dengan masa lalu di mana kita sedang ada dalam lumpur dosa. Dan Allah tahu, saudaraku, bahwa kita memang manusia berdosa. Dia tahu. Tapi Allah memanggil kita dengan nama baru kita, dengan baju baru kita. Itu bedanya. Ya, maka jangan lagi terkecoh, jangan lagi kita terjebak dengan intimidasi, dengan propaganda si jahat ini, dengan provokasi si iblis ini. Dia selalu bongkar masa lalu kita. Kita selalu dibawanya ke belakang. 10 tahun yang lewat, 20 tahun yang lewat, dia bawa kita kepada dosa perzinahan yang pernah kita lakukan. Dia ingatkan kita dosa perjudian kita yang pernah bikin kita bangkrut. Dia ingatkan kita terus sampai ke bawah mimpi bagaimana kita memberontak kepada orang tua kita. Sehingga kemudian kita berkata, "Aku lanai bo metunggung selamat adi bage. Aku lanai bo metunggung ku surga adi bage. E maka padin saja aku bagi si gelgel e." Jadi begitu. Jadi kita kembali lagi ke masa lalu. Jangan ya, saudara. Ketika saudara sudah percaya kepada Tuhan Yesus, maka saudara adalah ciptaan baru. Amin. Dipegang itu ya. Si iblis akan selalu terus mengintimidasi kita, tapi katakan, "Hai iblis, enyahlah kau." Jadi katakan, "Saya ini milik Tuhan Yesus." Seperti Paulus selalu dengan lantang, dengan tegas berkata, "Hidupku bukan lagi aku, tapi Kristus yang hidup di dalamku. Hidup bagiku adalah Kristus. Kalaupun aku harus mati oleh karena Kristus, itu adalah sebuah keuntungan." Me hebat kal e. Bage ka min kita kerina. E maka, i bas Yesusta enda engkelengi kita, Ia nangkih ku surga, tadingkenNa sada misi man banta. Apa misinya? Yaitu di ayat 48. Kam me jadi saksi si enda kerina, erberita kita man jelma si nterem. Sebab nterem denga kalak ragu-ragu, nterem denga kalak tek la tek, payolah e, lalah e bual, lalah e ban-ban due, lalah nipi siang bolong, gitu loh. E maka, kita si tek man Yesus, ya perlu kal kita tetap mengalami Tuhan, hidup dalam terobosan-terobosan Tuhan, seirama, segerak dengan Tuhan. Semaka kita tidak perlu ragu menjadi saksi Tuhan. Bagem temanta, si mensaksiken e kai? Kebaikan Allah, perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. I bas mulai Ia mate, keke, nangkih ku surga, nusur Kesah Si Badia, reh denga pagi Ia, ngalo-ngalo kita, babana kita ku surga. Jadi perhatikan baik-baik, saudara, tempat kita sesungguhnya bukan di dunia ini. E maka, lo padah kal kam ertahan bas doni enda. Semaka, lanai kari datndu kesenangen si rasa lalap. Hanya memang, i bas kita jadi saksi Tuhan e, i bas kita isuruhNa guna banci nuriken kerna kiniulin Tuhan e, ya, gelarna kita tading i bas doni me bage, di mana rupanya di dunia ini yang tidak ada masalahnya, yang tidak ada pergumulannya, yang tidak ada persoalannya. Bage. Amin pe bage kita harus percaya bahwa Allah berjanji, "Aku menyertaimu sampai akhir zaman." Jemak si e. Jadi kita tidak perlu ingkar, ya, tidak perlu menyangkal, dan tidak perlu meninggalkan Yesus, dan tidak perlu menggadaikan iman kita oleh karena hal-hal duniawi yang bisa jadi menggiurkan kita, senina ras turang. Jadi, alu kita ngerayaken Yesusta enda nangkih ku surga, me bage, ya, nangkih ku surga, ya. Jadi kan enak banget nih. Yang kita sembah itu adalah makhluk sorga, pribadi sorga. Yang tahu jalan sorga, Kalideres lah ninta bage, PP, dia tahu. Saya sering banding-bandingkan begini, misalnya Desi nih. Desi ini mau bawa kita ke Amerika. Yuk ke Amerika, yuk, nina. Gratis, nina, enggo pe rukur kita. Kita tanya, "Emang lu, Des, lu tahu tuh Amerika?" "Enggak." "Pernah di sana?" "Enggak." Dan dia mau bawa kita, ragu kita biar gratis. Tapi coba kalau misalnya Donald Trump atau Joe Biden ke Amerika katanya, yo kita percaya, oh, lo dia itu penguasa Amerika. Kalau dia yang ngajak, ya nggak mungkin nggak sampai Amerika, kira-kira kan gitu. Ya sama seperti Yesus. Kata Yesus, "Rumahmu di surga," nggak usah ragu. Karena yang berkata rumahmu di surga itu adalah memang penghuni sorga. Yang sudah naik turun nih. Ya, udah PP nih. Jalannya udah jelas. Sebab nina Yesus, "Aku jalan, kebenaran, dan hidup. Tak seorang pun sampai ke rumah Bapa kalau tidak melalui Aku." Itu pernyataan Yesus loh, saudara. Jadi tempat kita ada di sorga. Dunia ini kalau kata Rasul Petrus, tempat persinggahan, kesilang nina, merantau nina. Jadi adi kesilang me, lo banci ndekah-ndekah. Singgah kita kap ndu rumah bibinta. Adi singgah lo ka nahuni. Nungkun kalak, piga dekah tindu jenda nina kalak keca enggo 2 bulan. Lenga tah kal e, Bi. Lenga me jelas kerina e bengkila, lo mantap bagelah. Adi kesilang lit warina, ya sada minggu enda aku jenda lebe, Bi, ya, dalam ndarami dahin aku lebe Jakarta enda. Kenca kade enggo dat dahin kubuat rumah kosku. Atau ntah lagi dat dahin mulih pagi aku kuta. La ka nge cocok, la ka nge ingan aku Jakarta enda, mulih aku ku Barung Kersap, ku Payaiti, ntah ku ja gia me bage, ntah cocoken kin aku nuan Cina ndai, ntah erlele, ntah erjangkrik, banci jadi me bage. Jadi kita itu hanya singgah loh. Kalau singgah jangan lama-lama. Seperti sebuah terminal, ngadi kentisik bas terminal A. Aku jenda saja. La kari kam seseh ku tujun. Ngadi ia je kentisik kerna naik penumpang. Jalan lagi keretanya. Ngadi ka terminal joh. Ola kan aku jenda saja. Ola, bagi terminal. Kentisik ngenca, mungkin 5 menit. Makan minum, makan minum, 5 menit. Nina, bage. Ya, adi kisat kam jajan bage, ya. Naik kereta teta, jem ka si baba bekalta, cuman gunari dilarang makan minum di kereta. Mungkin ya kenca istirahat kentisik je kari pankenndu ya. Jadi bage me ia kegeluhenta. E maka mari ersikap kita untuk sampai kepada tahap yang lebih hebat lagi, yang lebih amazing lagi, bahwa Dia akan datang untuk membawa kita ke sorga. Tapi sebelum Dia datang kembali, tunggu dulu katanya di Alkitab, lit pagi kuasa i datas nari man bandu. Itulah Roh Kudus kan? Karena setelah ini kita tunggu 10 hari ya. Hari ke-50 ada namanya Hari Raya Pentakosta. Turunnya Roh Kudus bagi orang-orang percaya. E maka mulai pagi kita erberita seh ku belang-belang doni enda. La sibatasi manusia, la siban belat-belat manusia enda. Kerina harus daten kemalemen ate, kesangapen, kejuah-juahen si rehna i bas Dibata nari. Karena Dia Allah yang kita sembah itu, Allah yang sungguh mengasihi kita, Allah yang pemilik sorga, Allah yang berkuasa juga di dunia ini. Jadi em gundari tugasta erberita. Kam me saksingku nina sisaksiken. Ola mela naksikenca. Tangkas terang ban, tegas ban. Ya, bage saja kataken, Allah itu baik, teramat baik, sungguh baik, nindu saja, enggo ngaman doni enda. Adi sungkun kalak gua ka kin baikna. Ih, gua nindu la baik ya, medak denga pagi-pagi aku, kutatap denga Ayonis mejilena ningen saja. Berarti mata kita masih melihat. Gua kin nindu la baik Dibata, kubegi denga anakku ngandung. Berarti cupingndu mejile denga, bage. Gua kin nindu maka Allah enda la baik. La kin ndai je telor ceplok terpan denga. Berarti lit denga, ernanam denga dilahku e, teta ka. Amin pe telor ceplok la lebe pe ka erlebaran bagena talanai bo buka kedai lebe kentisik me bage pala. Sekali enda dahi-dahi rumah tetangga. Opor, lontong, rendang, enggo aman e biasana e. Bendaken saja. "Mbok, mbok, selamat Lebaran," ningen, dat lontong. Bage. Iya. Gundari melala tutup warung-warung ai. Sekali enda kita si jenda enda, dahi saja Pak RT. "Pak RT," ningen, "duduk dulu, Bu," nina, enggo ndarat sirup. Bage-bage. Jadi kan hidup ini indah ya. Nggak ada yang sulit, kira-kira gitu, saudara. Jadi marilah, i bas kita ngerayaken Yesus nai ku surga enda, enda jadi momentum ya, untuk kita sebagai orang-orang percaya naksiken kerna keleng ate Dibata. Dibata masu-masu kita sampai kita menanti kedatangan Roh Kudus dan kita terus setia mengikut Dia, seh maka pagi reh Ia pedua kaliken, jumpaina kita nina, "Mari, nakku, mari." "Kita ke mana, Tuhan?" Ninta me bage. "Iya, kau biasalah janjiku padamu apa rupanya? Ke surga." "Iya, ayolah. Karena janji aku," nina, "jangan mau tinggal. Ikut aku. Tadingkenna pe ola kam nggit." "Ikut teku," ninta. "La banci," nina. "Ikut aku." "La banci." "Tuhan, tolonglah, ikutlah aku, Tuhan, ikutlah aku, Tuhan." Ninta bage, paksaken ikut. Selanai bo lit ingan si senangen kal selain daripada di sorga, ya. Dibata masu-masu kita, tetap semangat, salam kemenangan, salam kebebasan, Indonesia sehat, ya, dan kita semua sehat. COVID-19 pasti berlalu karena indah pada waktunya. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur kal ning kami man bandu, ipetangkasndu man kami kerna dahin kami, i bas Kam nangkih ku Surga e, gelah kerina kami jadi saksindu, naksiken keleng atendu, la ngenca man gereja Tuhan, tapi man kerina kalak i belang-belang doni enda, gelah kerina banci ndatken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Perlengkapindu kami, Tuhan. Ajar-ajarindu kami, Tuhan. Melala gia perbeben, melala gia tantangen, kami tetap setia jadi sikerajangen Tuhan. Terpuji mulia Kam i bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, mari tedis kita kerina. Radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina senina ras turang. E maka, mari pesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Iingetken man banta Roma 12 ayat peduaken, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindoken man bandu, endeskenlah kulandu man baNa saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Mari siendeken nomor 270. Nina turang, saudaraku yang terkasih, marilah kita bersama-sama di dalam doa persembahan dan doa syafaat. La ate kami erngadi-ngadi guna ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, sebab tuhu terbukti kal penjayamNdu, pengkawalindu kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. I bas paksa senang tah susah, i bas kerina kecibal geluh kami, Kam Tuhan si natang-natang kami, Kam Tuhan si erbahanca kami megegeh seh ku bas paksa enda. E maka, ning kami kal i bas pusuh kami, si mbagesna nari kal man baNdu, Kam terpuji, Kam termulia, janah labo lit Dibata si deban. Siakatan Kam si nisembah kami i bas gelar Yesus Kristus. La kami tek nandangi dibata-dibata si deban. Setia kami ngikutken Kam, Tuhan. Setia kami naksiken kerna keleng ateNdu e, gelah ertambah-tambah kalak si tek i tengah-tengah doni enda. Sebab adi ertambah-tambah kalak si tek, maka kuasa si jahat, kuasa dosa, e lanai bo ergegeh. Erkite-kiteken kalak si tek enda tetap naksiken kebenaren Tuhan. Endam kami kerina anak-anakNdu, Kam tetap si mabai kami ku bas si ngena ateNdu. Bujur pe, o Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten kami ngerayaken Yesus nangkih ku Surga, enggo pepulung kami persembahen kami. Kam si masu-masusa, gelah persembahen kami enda pe metunggung ka ipakeken guna dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Tambah-tambahiNdu terus rejeki kami, Tuhan. Sangap kami kerina encari. Sangap kami kerina i bas ndatken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Jenari alu ukur kami jine, alu ukur kami si ersuruh, tetap ipesikap kami persembahen kami si mehulina man Tuhan saja. Bage pe bas paksa enda, la kami lupa ertoto nandangi situasi bangsa ras negara kami enda. I bas masa-masa pemerintah kami terus berusaha sekuat tenaga guna melindungi rakyatna. Vaksinasi enggo me enda idalanken gia lenga tersehi kal kerina secara sempurna. Janah pe melala ka bantuan-bantuan sosial si ibereken pemerintah kami nandangi kami. Gelah la min mesera rakyat enda bage i bas pusuh pemimpin kami. Gelah la min latih akapna rukur bage nina pemimpin kami nandangi kami. E maka Tuhan, ersada kal toto kami bas paksa enda, i bas wari kemenangen enda, pasu-pasuNdu Indonesia, pasu-pasuNdu pemimpin-pemimpin kami, Tuhan, gelah i bas usaha guna banci memutuskan mata rantai penyebaran COVID-19 enda, Bapa, la pernah sia-sia, Tuhan. Amin melala denga kalak si la tek, melala denga kalak si sengaja ka memberitaken berita bohong kerna COVID-19, bage pe pebiar-biar kalak. Tuhan, ieteh kami, mataNdu tetap natap kempak bangsa enda, natap kempak pemimpin-pemimpin kami, mulai Bapak Presiden kami, seh ku kerina jajarenna, ia pemimpin si mehuli, e maka tetap jagaindu, lindungindu, peliharakenndu, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu i bas paksana pagi COVID-19 enda tuhu-tuhu banci terkuasai kami. Alu bage pendahin, ekonomi, pendidiken, hubungan sosial, bage ka pe praktek-praktek keagamaan, enggo banci ka enda idalanken alu sikap dingen alu mehuli. I bas paksa enda, Tuhan, sabar kami lebe. I bas paksa enda, tutuh kami lebe ngikuti protokol kesehatan, gelah ola nari tambah-tambah korban, gelah ola kami encedai kegeluhen kalak si deban. E maka Tuhan, alu gegehndu, alu kuasaindu, ikut kami berjuang bersama-sama bangsa negara enda. Gelah tutuh hadir Indonesia yang terhormat, Indonesia yang bermartabat. Aminna pe lit denga rusur, kelompok-kelompok, ntah orang-orang tertentu, alu kepentingan-kepentingan si labo jelas, encedai kinirsadan, encedai pusuh, encedai ukur, memutarbalikkan fakta. Tuhan, bereken kami kerina akal sehat, kecerdasan, hikmat untuk membedakan mana benar, mana salah. Gelah ola sada pe kami terjebak oleh karena berita-berita si la jelas, oleh karena keinginan-keinginan palsu, kosong, dan hampa dari orang-orang tertentu yang mencoba memaksakan kehendaknya. Sampai hari ini kami masih percaya tangan Allah tetap tertompang bagi Indonesia, memberkati Indonesia, memberkati kehidupan kami. Ras kerina pe si bas paksa enda harus isolasi di rumah sakit atau di rumah oleh karena terpapar COVID-19. Tuhan, bereken bana ketenangan ukur i bas ia masa-masa isolasi, gelah banci pedas negatif COVID e, jenari banci ka terus beraktivitas. Tenaga-tenaga kesehatan pe tuhu melala kal berkorban, Tuhan, dokter, perawat, ras kerina jajarenna, Tuhan. Luar biasa pengorbanenna. Luar biasa kal pelayanenna. Janah pe melala kang ia enggo jadi korban. Maka olanai min kami jadi rakyat ntah pe masyarakat si mekeng. Padahal di depan mata kami, kami melihat dengan jelas begitu banyaknya orang-orang menjadi korban daripada COVID-19. Idah kami si e. E maka harusna kami semakin banyak berdoa atau semakin bertobat, semakin memohon pertolongan Allah, semakin membuka hati, roh, dan jiwa, supaya kami banci jadi perpanjangan tan Tuhan menyelamatkan bangsa kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami pe kerna kerina rencana-rencana kami kerina ngawan ni perpulungenndu ke depan enda, baik i bas pelayanen, i bas pendahin, i bas pemulihan ekonomi, keluarga, anak-anak si sekolah, kerina enda iendesken kami man Tuhan. Tuhan si nuduhi man kami si mehulina guna banci ilakoken kami, termasuk pelayanan-pelayanan gereja i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda pe. Tetap berekenndu man kami kinigenggенgen, aminna pe memang enggo latih kal ukur kami ibadah secara virtual, sebab jumpa ate kami sada ras si debanna. Tapi teh kami ka kerna konsekuensina, e maka itahan-tahan kami lebe ukur kami, itahan-tahan kami keteden ate kami baik ras jemaat bage pe keluarga, gelah Indonesia, gelah kegeluhen kami tuhu-tuhu banci sehat, terlepas secara total i bas COVID-19 enda. Bujur Bapa, sapatindu kami kerina ndalani wari-wari kami i bas situasi kai pe. Kam tetap terpuji, Kam tetap termulia, kami tetap jadi saksindu, ertambah-tambah kalak si banci ngakuken Yesus selaku Tuhan ras Juru Selamat. Bage pe i bas paksa enda, teman-teman kami Muslim ngerayaken wari kemenangen Idul Fitri. Pasu-pasundu pe ia kerina Bapa, gelah banci ka baik ia baik kami nggeluh secara harmonis, toleransi beragama, la kami saling merendahkan, melecehkan, la kami saling mengkafirkan, sebab kerina kami enda sada i lebe-lebendu. Kekelengen kami nandangi teman-teman kami Muslim, igejapkenna min si e. Janah kekelengen akap e nandangi kami, igejapken kami. Semaka banci kami bergandengan tangan, bersama-sama menyatukan gerak langkah kami untuk menghadirkan damai sejahtera i tengah-tengah kegeluhen kami enda. Ras kerina si enggo muat bagin pelayanan sendah pe, Dibata masu-masusa. Singer, musik, tim multimedia, pertua diaken, koster gereja, jemaat si ngikuti siaran enda rumah nari pe, Kam si masu-masusa. Kentisik nari sambil menikmati hari raya Lebaran, saling berkunjung, saling mengucapkan selamat man teman-teman, maka i je akan ada suasana damai, suasana harmonis. Bahwa pada dasarnya kami bersahabat, pada dasarnya kami adalah satu keluarga di NKRI. Bujur Bapa, enda me toto kami, sembah kami, reh kami man bandu, i bas gelar Tuhan Yesus, terpuji mulia Kam, rasa lalap, soh ku si rasa lalap. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, mari tedis kita kerina. Siujungi kebaktin enda alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 500, si pemena ras si peduaken, siendeken alu dem keriahen. Perpulungen ni Tuhan Yesus, marilah radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia, jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahkenNa man banta. Guna si e, alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem kal atendu ibahanNa. Amin. Turang dingen senina, kebaktinta wari enda enggo dung, mari sipakeken waktuta kentisik guna saat teduh, saat teduh si benaken. Saat teduh enggo dung, perpulungen banci kam kundul. Terpuji gelar Tuhan, kebaktin Tuhan Yesus nangkih Surga i bas wari enda enggo erdalan alu mehuli, runggun ngataken bujur man kerina si ertugas i bas wari enda, man bandu pendeta kami, Pendeta Dewi Gurki, si enggo nehken kata Dibata man banta kerina, bage pe pertodiaken, organis, song leader, tim IT. Terpuji gelar Tuhan arah pelayananta, tetap semangat i bas ngelayani Tuhan. Bage pe ikataken kami bujur man kerina perpulungen, i ja pe kita ringan paksa enda, si tetap setia ngikuti kebaktinta secara live streaming i rumahta masing-masing. Dibata si masu-masu ras sehat kita kerina. Pandemi lenga berakhir. I sekitarta masih merajalela COVID-19, e maka tetap sipake protokol kesehatan, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, bage pe mengurangi mobilitasta. Jumpa ka kita i bas kebaktinta wari Minggu. Akhir kata, kami ucapken selamat merayaken Tuhan Yesus nangkih ku Surga, ras selamat ndahiken dahinta i bas wari enda, ras Salom.